ritsovoshila marahaba mana rikakubaliana, amba kila mfumo ritsoka rehutsaha djapvo kana izi siku za mwiso zini, karisipare bahati rahadisi mpvavi na wawe. Marahaba pvo wakubali leo djo hudzise baadhwi ya masuala, masuala yalikianao na wakati. Mheshimiwa, risidjua amba intsi, Ikomori, ulimengu, usiremwa na udzito wa wade wa coronavirus. Alhamdulillahi, hatru Komori wade unu, kausi djaradha ulimengu ulio, na iyo himida na shukura, ha zijitihadi za wantru pia, rangu matwabibu hata wantru pia, halo wafanyao. Be lisuala lio wakati unu lishangadzao, mfumo unu risingia mijini rehashirisha wakazi, wadjo wadjihafadhwi na wade unu. Be pvontsi rivirao, suala la masque de lilagulwao, suala la masque de lilagulwao. Na wawe uka urenge suku urambia amba utsaha wantru wahusaidie, nkondo ini riwane, ya ukamba wantru wapare masque za ushinda zisaidie wantru ikamba ni ndo watsopara na taabu au wantru walo karibu na wao. Be pvwadja wadja umbulo lekoli, wana wangia malekoli, wantru wasidiswa mandziani, zi masque, masque, masque. E bwana gouverneur wao usirambia ntrini wakati unu zi masque zini zaho, wakarongoa amba nde zako kula bishiwa zisaidie, ripara de havi, ulana suala lini kwezi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yahusu suala laho bwana Mdokwa. Zi masque zo kweli nyangu mwando wa likafa lini la uwade wa corona. Rihimi hautsaha msaada kula muntu ile ritowe wadja ufuvu hautsaha rihafadhwi ya maraya. Hakika na pvo ntsirenge fursa nishukurie kula mtu ilomba atoa fuvu lahe harumwa mva uwo. Mana hakika ripara mafuvu mengi ya wana maraya wa Ndzuani, be ripara djo mafuvu ya makungumanyo, warisaidia harumwa zi masque zizo. Itsongesa hakika nyangu randisa bone solo, ripara takriban masque 15,000 zaidi. Ha mwando rikari rafiki amba zi masque zizo pvo ilomba karisina nafasi ndribwavu, nafasi za idaula. Na pvo ntsirenge fursa nimwambie mba harumwa lifuvu lo idaula katowa ta masque ndzima pvapvo. Karasaidiwa hunu gouvernorat, masque itsoko yontsi mba ila harumwa idaula. Idaula wao saidia de shikao shahensuwa pvashuwane na uwade, de shikao sha kirasmi shahensuwa harumwa lishisiwa. La be ini ahadi ya gouvernorat da kairenga, ini hakika risaidia takriban wantru masque za para 7,000, na zi masque 7,000 zinisaidia dwavi, de zikao za mabavu, ziliomba zisishangiria maraya, ha huwatunda, na hujua zihijiro harumwa imiji, na kula mtru iliomba, au dago liliomba liparuhana, amba pvwa mtru alio na uwade unu, wantru wapanga lidago lilo, na kula mtru iliomba karibu na mtru wo, asa waisaidiwa harumwa zi masque zo. Yo de ahadi rakairenga mwandoni mwa ibarnamaji yatru inu. Lelo hakika pvwa muhima wangina waja, nde muhima wa ukamba wana, leo waregea likole na mafundi. Hakika wo muhima iliomba karauti hawasi. Muhima iliomba utiwa ha mwando na wizara ya msomo na malezi na taalim. Mana wao ndo warenge hatua ya hukamba wana warege harumwa zilikole. Wasi hakika risisikitiha hukamba risienshi leo, haurara ya harumwa ishisiwa, baadhi, na ide uvwengi, amba zitaratibu za hujihafadhi na maradhi yani, kasistahiwa harumwa ya majumba ya msomo. Risisikitiha, wakati iliomba karisina na izi nguvu ya ushinda amba risaidie wana wao na mafundi wao wahafadhwi. Zo zaribakia leo harumwa zi masque rilio nazo hunu gouvernorat, takriban masque 8,000. Ne zo zendelea de harumwa ibarnamaji ile rahensi. Be leo harumwa idarura ya leo, labda ritsoshinda risaidie, be na ika ritsoshinda risaidie, labda yo centre moja au centre mbili za msomo, be karishindi saidia centre ya wana pia wa Ndzuani ya lazima wende likole, wakati ilio mba nyangu mwandoni, karakari hata mdzo, ngamba rufikira rupangie, bo wantru wangina ndo wakopanga, nsifikiri mba hakika leo, izo tsushu udhwamana, wasuka mba, rijarambie de yo maraya mba wajidébrouiller wave wana wao, izi maski wende likoli, tsi de halo mana yatsoka rombe nyangu mwando no wadjitahadharisha, kabla raha ilikoli kayaja, be rongoa amba wana asenda na asi sirenga zi anzima, ta wakati wangia likoli vo de ridje rwambie mba, aru baba na mama ndo watsahe zi maski wave umwana yende likoli hakika, sho tsi udhwamana, na asi risisikitiha vavo, risimia Mwenyezi Mungu. Daula yarenge zidhwamana, zihadhari za lazimu, mauri de halo rarenga ya ahadi nyangu mwandoni, mba intsi yatru isuwana, na wade wanu rahafadhu wana, vo ilo mba rirenge anzima ya huwaveleha likoli hakika. Donc, ha muhtaswari nisifikiri mba yo de lijawabu nitolitoa harumwa lisuala la. Harumwa suku urambe mba udo karitiwe shisiwa sha Ndzuwani. Hata kule hidjiri wa udo dhwamana wani. Vo jana ribulie télévision ya twaifa, riwono mbadilishano dhwamana, madhwamana wa tourisme wakana wajao. Wanu sirikali ya Ndzuwani, msirambia hulana zini mbadilishano, msijipanga jeje, msipanga jeje, tongori de zini halini, lifuvu la ukamba Indzuwani msanyisa, wantru wengi wasidjitsa basi gouvernorat, wanu msanyisa jeje, trongo zini sidjiri, bwana msoni sanda jeje. Yahusu mabadilisho dhwamana yahidjiri. Wamtsiono vo jana wo masihu harumwa télévision ya twaifa. Be tsipara mba madza i tengwe likalandisa. Be tsielewa mba yo lazimu ike mba swala wao harumwa dhwamana na wandjina ndjio harumwa dhwamana. We mantrongo de hurendeha zo kweli na wao sirenge fursa shu ribushure hairi wao wavolwa zidhwamana. Be hakika rishangaya wakati de wo. Rishangaya mana karakajua. Nasi de madhwamana wa shisiwa shinu. Neka karisina zangina za ufanya be ushashi lazimu trongo hidjiro harumwa shisiwa shinu, mauri de, neka rishisiwa ritsojirongoa mba shamba, trongo hidjiro harumwa lishamba, ilazimu rijue. Rijue ne karakajidziwa, riono de harumwa itélé, yo isirisa. Isirisa hukamba kula wakati risirongoa amba vale karajua, karajua, yo kweli isirisa, be zo de kweli, karajua. Na yo tsi haki, hukamba tadjeli wasi ma gardien, be gardien lazima ajue wakati mwenye shamba atabu umwiri shambani, awapo umwiri. Be vo jana rishelwa ripara mba vakontwa mwiri harumwa lishamba wala karajidziwa. Basi labda vatabulwa na mwiri wala karajidziwa, yo tsi shughuli dhwamana na wo umenyefu. Mana vale ta mwenye ushamba waijua ka umenyefu wa lishamba lahe. Vavo harumwa zatru dhwamana, risirongoa mantrongo rode izo zizie, mana wo umenyefu, nasi karisi wa usaidia umenyefu. Vo neka vwa mtru atsaha anome mtru Ndzuwani na rijidziwa jao, na rijidziwe mba vale vwa mtru anome wao, vo de atsoparo ntosa zahe, no utukufu wahe. Be hukamba wantru wasinome, nasi ristahi, mana zizo harumwa wakati zika harumwa zijarada zatru. Yo de mana leo vo ilio mba karajua mba zo za harumwa ijarada de ndraruwazi. Vavo leo risilindilia isharia shikensi, tabuhithi zihensiwe, amba deni da aswarifu havi na deni da aswarifu havi. Be neka kula sura ikensi risike kia tu mba vwa mtru wa, vwa mwiri wa kontwa vahanu, vwa mtru atolwa vahanu, vwa ngina atulwa. Ala ta karisijua mba vale zala hakika yo tsi de haki. Nami nsamini mba yo umenyefu na urais wa idaula. Nsamini mba akali aradhi na ntrongo mauri de zo zihidjiri. Ruhusu suala muhimu lilo mba ne Wakomori pia liwatia hamu de suala linda zitrendwa za ufujari zifanywa wana watiti wa maha mishashi. Trongo ini ishangadza maraya, rangu wasi wadzade wa wana, ta wana wao. Rimkia umufti wa vo jana harumwa makalima anyesa uka ilazimwani wantru watsofanya zitrendwa de zini, wahukumulwe sharia, na hikasi tu harumwa nga mabubula mawe, ta hidjiri hidjiri. Eba ha dzina la ukamba wawe dhwamana we shisiwa mlezi, ulawana anzi mauri de zini, ulana zitrendwa mauri de zini, msitwa fikira ntrini, mana zisenda zairenga surwa, baanda ye corona, ini corona ya vili yangia harumwa intsi, mana irende épidémie ndzito ikao mba ne isenda hangedzi ya jarada kila siku, bwana gouverneur. Hakika wamti waja utika télé tikia lisuala halo mufti alitekeleza hakika ili yaka lazimu. Ka lazimu mtru afanye shitrendwa de shini, arimwe mawe vale ta afe. Mana hakika tsi haki mwa mwana wa maha 12, andangamidziwe ya maisha yahe pia, be umuntru ilio mba amwangamidza ya maisha pia, enda afungwa hari maha 7, au maha 4. Maha 7 da afungwa be umwana afungwa daiman harumwa maisha yahe pia, hakika sharia sha shilemevu. ya hukabili lisuala lini, mana lirenge nguvu apvasani, itrende hama urumodi kula mtru, hari kula bavu, kula muji, tongoro ezini sigiri, hakika nsifikiri mba wakati uja idaula ihufikiri anzima zangina za hukumu za sharia, za huva mtru afanya trendo deshini, hakika ihukuma ya mustahaki, be zihukuma nsifikiri mba za dhwaifu, na ishitrendwa sha shidjiro, mana isijirishiwa wana watiti, ilo mba raha, kawabalihi za akili, kawabalihi ziningo, iyo isiwangamidze, isiwafunga maesha yao pia, wakati ilo mba wantru wafanya shitrendo desho, wasenda wafungwa harumwa mahasaba, walawa, wana zinafasi zao, na umwana afungwa harumwa maha kamili. Sifikiri hakika amba inu ulemevu wa malezi. Na pvao dhwamana zo za turonsi pia, mana inu ulemevu wa malezi, ulemevu wa sharia, ulemevu wa dhwamana, mana wakati mwengi ntrongo zozo higiri harumwa emiji, na zo titwa, ukamba des familles za umwana arendwa shitrendwa, na wo watsa watitse ntrongo zo mba zimbawa za hifadhwi na zimbawa za mahakama wasizijue, hakika lo jukumu lio mba la turonsi mana ye malezi. Na yo dalili mbi harumwa nsi, neka pvwa ntrongo ndezizo, mwana mtiti asidhulumiha, mwana mtiti asidhwalilishiha, hakika yo dalili mbi, amba ilazimu rende mbio rwa na ntrongo zo, mana adhabu za Mungu zija harumwa ntrongo wakati, harumwa pvahanu rende pvapvo, zo kanziro na Mungu atoripvwa na za adhabu zahe, insha Allah.